Ḽo vha ḓuvha ḽilapfu vhukuma magondoni mahulwane a Limpopo, ri amba magondo a no nga R37, R71, R81, magondo a no nga vho R101. Fhedziha ro lavhelesa gondo ḽihulwane ḽa N1 nga maanḓa vhukati ha Mpulukwane na Mukopane. Hanefho ndi hune kha tshikhala tsha khiḽomithara dza fuṱhanu iṋa khoma iṋa ndi hune ha vha na dzikhombo nnzhi vhukuma nga miṅwaha na nga maḓuvha. Hanefho ndi hune ra vhiga khombo nnzhi nga maanḓa. Ḓuvha ḽa ṋamusi ro wana khombo mbili naho mashudu mavhuya dzenedzo khombo dzi songo ḓisa dzikhuvhabvu kana dzimpfu. Musi ri tshi khou tou amba nga u vha hone ha mapholisa badani ri khou ḓi vha vhona naho vha songo tou thivha magondo tshoṱhe fhedzi ri khou vha vhona vho ima nga thungo hune vha ita vha tshi imisa na zwiṅwe zwiendedzi zwihulwane zwiendedzi zwine musi vha tshi zwi lavhelesa vha zwi humbulela. U bva tshe ḽa tsha u bva hanefha nga awara ya rathi vhuendi ho vha ho tsitsikana vhukuma musi ni khou lavhelesa nga maanḓa kha dzi toll gate dzo no nga vho Nel Plaza vho Kranskop ho vha tshi kona u fhira zwiendedzi zwi zwi swikaho tshigidi na maḓana maṱanu na ḽithihi nga awara. Naho ri tshi khou amba zwa zwino vhuendedzi vhuendi honovho ho no tsa nyana fhedzi nga matsheloni ho vha ho tsitsikana vhukuma kha hanoni magondo sa zwe ra zwi sumbedza hu khou vhonala vhukuma mapholisa vha tshi khou ima vha tshi khou lavhelesa a ri thu pfhavho zwiwo kana a ri thu pfhavho mivhigo ya uri hu na vhathu vho no fariwaho nga maanḓa zwi tshi ḓa musi vha tshi khou ḓiraiva kana vha tshi khou reila vho fara maliba kana matiti. Musi ri tshi khou amba zwino vhuendi vhu khou tshimbila zwavhuḓi kha haya magondo zwihulwane ro lavhelesa gondo ḽa N1 fhedziha musi ri tshi lavhelesa kha musi ya matshelo u ya mafheloni a vhege ri nga ḓi wana vhu vhuendi vhu khou ḓi ṋaṋa vhu tshi ya sa izwi ho tou salanyana maḓuvha uri ri ye kha ḽa maḓuvha a khushumusi no ya kha ṅwaha muswa u swika zwino.